Halo teman-teman, assalamualaikum. Kali ini aku mau unboxing belanja bulanan saya. Yuk kita lihat apa aja yang aku beli. Pertama kita buka dulu yang ini. Ini isinya buat bahan-bahan dapur. Kali ini aku belanjanya enggak terlalu banyak. Turunin dulu biar kelihatan. Di sini aku ada mie goreng 3, mie rebus 3 ya teman-teman. Terus ini saus 2 pak, terus ada gula, terus itu ada terigu, terus ada SP, terus juga ada penyedap rasa, ada mentega, kecap, terus minyak, ada air mineral, sama berasnya ini ya teman-teman, merek Fortune. Next di sini ada diapers ya teman-teman. Terus ini sabun, terus ada pewangi pakaian, sabun mandi, cotton bud, dan juga tisu basah sama pencuci piring, lalu sampo, sama apalagi ini yang terakhir deodoran. Udah segitu aja sih belanja kali ini terhitung irit, soalnya bulan kemarin masih ada yang sisa. Ya udah teman-teman, segini aja ya video dari aku untuk unboxing belanjaannya. Insya Allah untuk bulan depan kalau ada waktu lagi mau bikin video belanja bulanan lagi sama unboxing. Ditunggu ya videonya teman-teman. Maaf kalau videonya kurang bagus, tapi insya Allah mau diperbaiki semuanya. Terima kasih teman-teman sudah menyaksikan video saya. Assalamualaikum.